Merhaba arkadaşlar. Ben Keşke Ben de Yapabilsem eğitmenlerinden Karamela Sepeti. Instagram adresim karamela.sepeti. YouTube kanalımda yine aynı şekilde karamela.sepeti. Her türlü sorunuzu bana Instagram adresimden mesaj yoluyla ya da YouTube kanalımdan yorum kısmından ulaştırabilirsiniz. Her türlü yardımcı olmaya çalışırım. Bu videolarımda sizlere amigurumi'nin başlangıç terimlerinden bahsedeceğim. Sık iğne nasıl yapılır, sihirli halka nasıl yapılır, ikili trabzan, üçlü trabzan, artırma, eksiltme gibi amigurumi'nin temel terimlerinden bahsedeceğim. Yani amigurumi'ye yeni başlayanlar için sıfırdan bir başlangıç yapacağız. İnşallah faydalı videolar olur. Teşekkür ediyorum. İyi seyirler diliyorum. Herkese merhaba. Bu videomda amigurumi'ye yeni başlayanlar için daha önce sihirli halkanın nasıl yapıldığını çekmiştim. Şimdi bu videomda da yine yeni başlayanlar için sık iğnenin nasıl yapıldığını göstereceğim. Sihirli halkanın güzel ve sağlam yapılmış olması burada önemli. Çünkü şu ortada hiçbir boşluk olmamalı. Ne içindeki elyaf görünmeli ne de bakın şöyle göstereyim. Hiçbir şekilde elyaflar dışarı çıkamaz ya da dışarıdan içeri bir şey giremez. Bu şekilde olması önemli. Normal tek dolayarak yapılan sık iğne, sihirli halkalarda ilerleyen zamanlarda oyuncaklarla oynandıkça bu sık iğneler gevşeme yapıp ortası birazcık boşluk oluşabiliyor. O yüzden benim daha önceki anlattığım sihirli halka videoma bakarak nasıl yapıldığını görebilirsiniz. Bu alengirli sık iğne denilen sihirli halka denilen sihirli halkayı da yaparsanız hiçbir şekilde açılma yaşamayacaksınız. Şimdi gördüğünüz gibi tepesine batırıyoruz. İpimizi çekiyoruz ve bu şekilde çekiyoruz. Tığımıza hiçbir dolama yapmıyoruz. Bakın şöyle tepelerde bir önceki sırada yapmış olduğumuz sık iğnelerin tepeleri oluşuyor. Bu tepelerin içine tığımızı batıyoruz. İpimizi çekiyoruz. Evet, bazen takılmalar yaşanabilir. Özellikle katlı ipler varsa şöyle çekiyoruz. Gördüğünüz gibi bu işlem çok kolay bir işlem. Ancak işte yaptığımız modele göre şimdi biz bir önceki sırada 6 sık iğne yapmıştım ben. Bunu bir üst sırada 12'ye çıkartmamız gerekiyor. Bunun için de her deliğe çift batıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi birinciyi yaptım. Şimdi aynı yere tekrar batıp çıkartıyorum ve içinden geçiriyorum. Evet, bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Evet, sık iğnemiz de bu şekilde yapılıyor. Videomu beğendiyseniz abone olmayı unutmayınız. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.